На выставе чатыры мастакі: Наталья Гончарова і Казімір Малевіч, Іван Шышкін і Эдвард Мунк. Картины Малевича и Гончаровой относятся к русскому авангарду, и мы можем предметы подвигать, поменять цвета картины. Например, а вот в картине Ивана Шишкина «Утро в сосновом лесу» мы можем проявить свою интерпретацию этой картины. Падчас узаемадзеяння з карцінамі магчыма ўсё. У прыватнасці, у творы Шышкіна можна не толькі максімальна блізка яго разгледзець, але і прасачыць этапы стварэння, апынуцца ў тым самым сасновым лесе і нават дапоўніць яго уласнымі фарбамі, выкарыстоўваючы спецыяльныя віртуальныя шарыкі. У нас есть очки виртуальной реальности специальные и контроллеры. Все, что вы будете делать руками своими, с помощью контроллеров осуществляется. Там просто обычное нажатие кнопочек, передвижение сами вы. Как вы двигаете руками, так повторяет машина за вами. Наведаць выставу «Віртуальная рэальнасць у мастацтве» можна да 31 сакавіка.